Wat in prachtige dei hjoed mei sinne en nochris in kear sinne. Mar it fielde op de wyn kâld oan. En oer kâld waar sprutsen, it begûn fan 'e moarn wer mei autoruten skrabjen, dus winterwaar. Prachtich berypte fjilden, moaie plaatsjes en by my yn de Boalserterfeart dochs ek wer in lyts laachje iis. Dat wie letter fuort natuerlik. En der wie hjoed de dei natuerlik in prachtige blauwe loft. Hjir en dêr in wolkje, mar dy blauwe loft jout al oan dat de boppeloft kâld is. Jûn en fannacht in heldere nacht, in kâlde nacht, min 1 oant min 4 graden, kin ek samar in graadsje froast bykomme. En de kâns op glêdens, no, miskien troch wat focht, troch wat rypfoarming. En fierders, de wyn, dy komt út it oasten oant noardoosten wei. Yn it kust- en waadgebiet noch frij krêftich, mear de provinsje yn in swak oant matige wyn. Moarn oerdei, in dei mei sinne, sinne en nochris in kear sinne. Dus folop genietsje. En fierders in temperatuer tusken de 6 en de 8 graden. Mar de wyn fielt kâld oan, komt út oast oant noardoost wei op romte, kust, waadgebiet, Iselmar, matich oant frij krêftich. Yn de nacht nei woansdei ta op 'e nij lichte froast, min 3, min 4 graden. En dan op nei woansdei, tongersdei, freed, 3 dagen op in rychje mei drûch waar en 3 dagen mei sa'n 5, 6 graden oerdei. Dat is natuerlik kâld foar de tiid fan it jier. Yn de nachten in pear graden froast, sis mar lichte froast. En yn de nacht fan freed op sneon kâns op sniebuien. Mar nei it wykein, we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.